Hola queridos niños y niñas del primero básico. Soy Francisca Aria, fonoaudióloga del programa de integración escolar y estaré apoyándolos en el aprendizaje de nuevas letras y sus sonidos junto a sus profesoras. Quiero que presten mucha atención al siguiente sonido para ver de qué se trata. Les daré una pista. Vive en la selva y se arrastra. Eso es correcto. Es el sonido de la serpiente y ella hace el sonido S. Y es así como practicaremos la siguiente letra. La letra S o el sonido S, que es el que vamos a practicar, se realiza de la siguiente manera. Pueden practicar frente a un espejo, idealmente. Entonces nos preparamos. Labios van entreabiertos, así. Los dientes, los de arriba o los incisivos superiores, levemente más adelante que los inferiores. Y las comisuras, que serían estas, deben ir un poco tensa hacia arriba como si estuvieran sonriendo, como en la imagen que les muestro a continuación. Aquí y aquí. Perfecto. Y la lengua, sí, la punta de la lengua debe tocar los incisivos inferiores o los dientes de abajo. Acá no se puede subir la lengua. Entonces, frente al espejo, como ya les dije, nos preparamos con nuestras tres partecitas principales: labios, dientes y lengua. Así. De nuevo. Y se darán cuenta que sale el sonido muy suavemente. Perfecto. A continuación les voy a dar un gesto facilitador de apoyo para el fonema. Este consejo va dirigido principalmente para los padres y apoderados. ¿Qué sentido tiene? Que tratemos de apoyar multimodalmente a sus hijos en el aprendizaje de las letras. O sea, ya lo hicimos a través de la audición con el sonido de la serpiente. Lo vimos a través de la vista con el punto articulatorio. Y además este gesto lo vamos a trabajar con el tacto o propioceptivamente para apoyar la recuperación de la letra. Entonces, este gesto para la letra S corresponde a este, como un silencio. Idealmente se hace sin sonido, pero si su hijo no puede, lo apoya con esto. Entonces ahora lo vamos a hacer con sonido junto a todas las vocales. A, E, I, O, U. Ahora practica tú. Sa, se, si, so, su. Finalmente te dejo un desafío. ¿Qué objetos hay en tu casa que comiencen con este sonido? Nos vemos pronto.